Wczoraj miałem Geburtstag i gryfnie witam was wszystkich, którzy to oglądacie, bo chciałem wam podziękować. Podziękować za mocka powinszowań. Dostawałem tego tyle, że aż mi się telefon rozładował i nie wiedział, że do mnie dzwonili. Że dzwonił do mnie synek z Ameryki. Dopiero potem we wieczór, jak przy gościa padł pierą, bo coś ten telefon długo nie pisko. Otwieram, a on wyłączony, bo 2% energii ino miał. Poszło jego zaladować, włączyć. No i potem za chwilkę synek zadzwonił trzeci raz. No i pan, czy się coś stało, że nie odbieram w Geburtstag telefonu? Nie, pan mówi, nie, wszystko jest ok, wszystko jest dobrze, idzie ku dobremu, jest nadzieja, że będzie jeszcze lepiej. Ale powiem wam tak, wy wszyscy, którzyście winszowali, mieliście ta chwilka, co by kliknąć w ten komputer, czy w ten smartfon, mam do was srogo prośba. Zrobilibyście mi bardzo dużo uciechy, richtig wielkie uciechy, jakbyście tak, ta pieśniczka Ślązoki Razem jest we 2 wersjach na YouTubie, w paru miejscach, na stronie Ślązoków, posłali do swoich znajomych, co by ludziom śpiewali. Mogą ją odtworzać jak chcą, bez zaiksowskich obostrzeń, bo tak autor tekstu, jak autorka muzyki prawa do swoich dzieł, bo to tak można powiedzieć, dali mnie. Tak samo autor tej drugiej wersji muzyki też mi pozwolił na to, żeby to rozpowszechniać bez obowiązku płacenia za to. Także proszę was, rozpowszechnijcie, bo przesłanie tej pieśniczki jest richtig gryfne. Dużo gryfniejsze niż niekiery, co puszczają na okrągło w radiokach i udawają, że to są śląskie. Ja wiem, że ta pieśniczka też tam troszkę nie tak wszystkiego po śląsku, no ale to już ma taki śląski, jaki się teraz używa, bo tak richtig to nawet ja i z mojego pokolenia ludzie też nie wszystko tak gadają, jak gadali starzyki, staruszki, ale miejmy szacunek do tych naszych staruszków, starzyków, omów, opów i pamiętajmy, gadamy po śląsku, to gadamy po śląsku. Mówimy po polsku, to mówimy po polsku. Z pomboczkiem jeszcze raz dziękuję.